Hi, I'm Robbie Robertson, Managing Director of Compass Norway and Sweden. I'm also the lead for the Nordic Culinary Forum. And today we bring you the Nordic Culinary Cup, which is an impressive organisation to bring the best culinary experience of our chefs together. Idag så har jag tagit med Sebastian. Vi ville ha med litt kunnskap utenfra, og da må vi jo ta med kapteinen på selve kokkelandslaget. Og Sebastian kjenner jo kjøkkenet godt, og dreven innen konkurranser og mat, så da får vi litt bistand utenfra. Inspirasjon, det alltid gøy. Jeg hedder Trine, og jeg kommer fra København, hvor jeg arbejder som souschef på Plesner, som et advokatfirma på Østerbro. Jeg hedder Signe, og jeg arbejder for Alpha Development, og jeg har været i Compass i 8-10 år. De bedste råvarer er nok de hvide asparges, noget med brunet smør, friske krydderurter og bær selvfølgelig. Hei, mä oon Lauri Nuutinen, oon Compassilla työskennellyt 17 vuotta ja tällä hetkellä toimin S-keskuksessa edustuskokkina ja hoidan myös keittiömestarin hommia siinä sivussa. Moi, mä oon Matti Tikka ja mä työskentelen keittiömestarina koneella Espoossa Keilaniemessä. Ja mä oon ollut Compass Groupilla yhteensä siis tämän firman palveluksessa niin jo yli 15 vuotta. Hei, jeg heter Vegard Kvam. Jeg 36 år gammel. Jobber nå på ASKO Oslofjord i Sande i Vestfold, der jeg kantineleder. Jeg heter Anne-Katrine Lerhaugen. Jeg 42 år, fra Oslo. Råvaren som jeg gleder meg mest til å jobbe med, det vel kanskje fisken, makrellen. Jeg heter Sebastian Sege. Jobbar på SEB Arenastaden i Stockholm. Jag heter Klara Andersson. Jag jobbar på Compass Group SEB Arenastaden i Stockholm. Vi har förberett oss till tävlingen med att känna efter vilka rätter som representerar oss och vad vi vill visa upp med våra tekniker och kunskaper och hoppas att det leder hela vägen. What I'd like to actually say is we have a really good opportunity going forward to showcase our best chefs, and this is a correct purpose for this. We should be very proud, and I am personally proud, of all the chefs we have in the company, but today we're showing exceptional talent. Det har vært helt fantastisk å se alle fire lagene i sving og hva de har fått til på kort tid. Godt samarbeid og god stemning, så det her har vært veldig bra. I'm extremely proud of what is going on here today and can't wait to see what the future will bring.